Kaaji enkarna Jackson Nasore Ole Sapit, askofu kitok te kanisa e Anglican tolosho le Kenya. Aata orkilikuai le tipat teendae pookin eisul ilewa tolosho lang. Nchere, ore kipuo dukuya aatoni toonkang'itie tenkaraki ormeitai le corona, ematayiolo nchere etii Enkai olorika lenye lenkitoo naa kerrip iyiook anaa enajo embuku e Yohana ematua e 10 orkereri le 10 nchere eewuo olapurroni peepurroo neer metuata neisardak. Kake ejo Yesu, ayewuo nanu peetum enkishui telulung'ata. Neeku matonyok aibooyo ele meitai, kisujaa ilimunot naitamok iyiook olturrur le biotisho ooseseni tolosho le Kenya. Ore eyia nejia, naa aitadamu ntae nchere kiata ormeitai oshiake otobiko tenebo iyiook laa emoyian e biitia arashu ukimwi, naa itodolu utunot ekuna olong'i naataana nchere egira aponari entumoto oltung'anak ng'ejuko oogirai aatumie ena moyian. Neeku aikilikwan ilewa pookin aa ninche eitanapa Enkai tororei lenye sinyati peeku ilarikok lormareita pee eing'or intomonok enye onkera enye. Nikias imbaa naara uni nayieu nalimu tena rishata. Enedukuya, ematayiolo enikununo seseni lang tialo ormeitai le biitia. Nchere, emaape sipitali meipimi iyiook pookin tormarei pee kiyiolou enikinkununo tialo biitia. Eniare, ore pee kitum ilimunot e sipitali nikitoni anaa ormarei aimaki. Tenelo netii nabo ang' orpayian ashu entomononi arashu ninye nkera naanotieki ena sayiet e biitia tosesen lenye, maape sipitali ayiaya olchani pee kitum embaata nasieku nikitem aibooyo empijan ena sayiet tooseseni lang nikitoni tenkishui naserian nalo dukuya aramat inkang'itie. Eneuni, nchere emainyito aang'ar ele omoni olelo kulikae lewa olelo pookin likiatayie tipat pee kiyiolou pookin nchere kiata erishata nikibakie ate arashu nabakieki iyiook. Nikidumunye pookin aomon Enkai nikiijoo irkeek anaa enaishiakino pee kitum aanotito biotisho nabaya. Ayieu naake naitanap intae pookin nchere ore kiramat ate tialo ormeitai le corona, ematadamu sii aramat ate tialo ormeitai le biitia. Nikipuo pookin aaret irmareita lang, nikiret lelo kulikae mareita lelelo likiata enikibaikinore olelatia pee kitoni pookin tenkishui naishiakino nayau dupoto atua olosho lang. Ayieu najoki intae ashe, kilimu ele omoni kira olturrur loonkanisani tolosho le Kenya aa NCCK orkioma le biotisho oolairukok aa CHAK, orkerreti otudumua orais pee earare emoyian e biitia aa PEPFAR peyie kiarare pookin ele meitai. Nikijo kishipakino oleng iyie olee wentomononi, kiyiolo ajo ntae eng'ape olosho wepuan ilo marei ormareita. Najo ashe, ematudumunye taa aaret ate nikiret irkulikae. Najo metamayiana ntae Enkai.